Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para dare-dare pemuka agama, pemuka masyarakat, dane kadus, dane kiai, dane asatid, asatizah, dane haji, serta hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala kulli ni'matin min Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatisy syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sadaqallahul azim al-ayah. Pertama-tama, dawet tengiring bareng-bareng bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun bepaice ojok pelungguh sareng sami nikmat iman, nikmat Islam. Nikmat sehat, nikmat sempat. Yang insya Allah mudah-mudahan pelungguh sareng sami pulih taufik, pulih hidayah, pulih inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari saran taufik niki pade kene dait hidayah, pade kene dait inayah, laguq inggih araq taoq lebih sekediq niki. Taufik artinya petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh sareng sami ican, laguq tidak digerakkan. Misal, pelungguh sareng sami niki nggih ican petunjuk untuk melaksanakan kebaikan, laguq ndeq sempat niki, dan nggih ngiring gawe kesalahan niki sekadar niat, itulah taufik. Hidayah, saran hidayah niki kangge pade masih petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican ojok pelungguh sareng sami. Mut bergerak, hadir di majelis pengajian, hadir di majelis kebaikan niki, dan nggih sekedar hadir menyimak. Niki hidayah. Tetapi inayah, inayah niki pade masih petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh sareng sami hadir, menyimak, dan insya Allah melaksanakan apa yang kita terima. Itulah inayah. Jadi mudah-mudahan pelungguh sareng sami pulih taufik, hidayah, inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita samiring berembun malam mangkin. Bapak-bapak, saudara sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat serta salam tengiring aturin ojok Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dimuliakan Allah. Al-Qur'anul Karim niki tebentun isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pendapat yang paling masyhur tanggal 17 Ramadan. Tatkala nike Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam berumur 41 taun. Al-Qur'anul Karim tepentun ojok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, menurut pendapat yang masyhur, tanggal 17 Ramadan, malam Senin, ketika lalu Rasulullah berumur 41 taun, bertepatan dengan tanggal 6 Agustus 610 Masehi. Di sanalah Al-Quran diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama kali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukelain niki Quran niki tepentun isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekaligus membutuhkan waktu yang banyak, bertahap-tahap cara terima isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Nah, ie kelain terima Al-Quran saq sedungkul niki isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga Quran itu yang sebanyak 30 juz niki daging suratnya sebanyak 114 surat. 94 surat niki daging tepentun leq Madinah, leq Mekah, 20 surat leq Madinah. Maka terkenal namanya ada surat Makkiyah, ada surat Madaniyah. Niki daging. Ayat leq Quran niki daging saq sebungkul 30 juz niki 6.666 ayat. Nah, niki daging lamun surat baruq araq 114 surat. Ayat 6.666 ayat. Nah, niki daging kalimatnya Al-Quran 30 juz niki sebanyak 77.439 kalimat. Ie kelueq kalimat di Quran saq 30 juz niki daging araq 77.439 kalimat. Nah, niki daging. Araq pire huruf? Niki daging. Pire huruf Quran saq 30 juz niki? Araq 323.015 huruf. Nah, ie huruf niki daging huruf Quran saq sedungkul niki. Jadi, Quran itu diturunkan di Mekah, ada juga diturunkan di Madinah. Maka terkenal namanya ada surat Makkiyah, ada surat Madaniyah. Nah, lamun surat Makkiyah niki daging berisikan isin niki daging tebahas masalah akidah, masalah sejarah. Nah, niki tebahas leq surat saq tepentun leq Mekah. Tebahas masalah akidah, masalah sejarah. Nah, niki daging, angkaq ie awenan pelungguh sareng sami niki ndeq kanggo lupaq sejarah. Sengaq kembeq Quran saq 30 juz niki lueqan taoq bahas masalah sejarah, fikih hukum. Nah, niki kan. Sejarah napi tebahas? Oh, sejarah dengan lain. Sejarah nabi-nabi, sejarah orang-orang soleh, sejarah pun orang-orang yang membangkang. Nah, niki tebahas di Quran, ini surat Makkiyah. Nah, niki tadi. Nah, berembe ciri-ciri surat Makkiyah niki? Oh, lamun araq Quran saq kene ya ayyuhan nas. Nah, lamun araq kene ayyuhan nas, jadi niki berarti surat Makkiyah. Nah, ndeqman niki nggih lueq dengan beriman lewat bentuk niki, kan? Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi. Nah, itu adalah surat Makkiyah. Nah, lamun surat Madaniyah jaq, lamun araq Quran saq kene ya ayyuhalladzina amanu, amanu, berarti surat Madaniyah. Nah, niki nggih, lamun ngasal atau lamun tadarusan, bareh mut betempuh kance ayat saq kene ya ayyuhan nasu u'budu, berarti itu adalah ayat atau surat Makkiyah. Nah, lamun araq kene ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, berarti itu adalah surat Madaniyah. Niki nggih. Mbe juluan sejarah bikin Quran terbentuk? Oh, sejarah juluan bikin Quran. Nah, iya, pun niki leq Quran dia cerita sejarah. Berembe cerite Quran senuan betul-betul araq sejarah. Asbabun nuzul. Araq di dalam kitab tafsir. Asbabun nuzul. Sebab-sebab terbentuk Quran senuan berarti sejarah. Sebab-sebab terbentuk ayat senuan ojok Nabi araq sejarah. Berarti sejarah lebih dulu barulah Quran. Ilah. Laeq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam baraq ojok dengan Mekah Quraisy niki. Baraq ojok keluarge, oh, tiang niki, alhamdulillah, jari utusan Allah, jari nabi ojok dunie seni. Weh, keluarge ndeq percaye. Amaq sai sendiri Abu Lahab niki santen ndeq percaye. Nah, niki tadi, manusie gile, cogang kamu awiq, anak kuwi aran kamu, no lalo jari nabi. Sampe niki Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam niki tadi ndeq sekedar tewadaq nempataq doang, tiang temati. Tebatu, tekapek, entan tapi akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengasingkan diri ke Gua Hira. Itu sejarah. Ndeq bau niki nggih, Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie pirengan unikane saq ndeq, ie ampoq nahin tape langsung ojok Gua Hira, Jabal Nur. Base pelungguh jaq tape, nggih, lamun base agame jaq tahannus. Tape pade masih lu tape. Iraq dengan toaq laeq, tape jok Gunung Rinjani, tape jok Gunung Kendeng, tape jok gunung-gunung dait asingan diri. Nah, seperti itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tape ojok Gua Hira. Nah, ie pun turun Quran pertame kali. Tanggal 17 Ramadan, tatkala Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam berumur 41 tahun pada waktu itu. Nah, jadi inilah sejarah Quran, sekelumit sejarah Quran. Nah, mangkin jaq silaq, jaq tebahas napi pelungguh sareng sami bedait kance bulan suci Ramadan. Mun jaga-jaga mangkin, pelungguh sareng sami niki tetep bedoe, bulan Rajab uiq, bulan Sa'ban uiq, bedoe. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Enggak unin doe, uiq, unin bulan Rajab kance Sa'ban. Ini naik haji cat. Tadi saya mau baik berkat. Ini bulan Rajab. Berkat bulan Syaban. Sampean dapat kaji. Cita-cita kaji, harapan kaji. Hari mau sama bedait kaji bulan suci Ramadan. Jaga. Mangkin pelungguh sareng sami, teijabahan doe. Sekabulan due isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru bedait kance bulan suci Ramadan. Nah, ape persiapan tu? Napi yaq jari kalu-alu, napi yaq tentang care kiaq usahe pelungguh sareng sami, adin tepulih gamaq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan niki. Nah, mangkin araq empat base ulama, arba'atun, arba'atun mahrumun minal maghfirati fi Ramadan. Araq empat pegawean. Ye base ulama haram mutlak. Yaq ngiring pulih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan, lamun tegawe empat perkara. Nah, silaq mangkin dia taoq kita niki tadi empat perkara niki. Ingat, karing sekali, base ulama, araq empat pegawean, lamun tegawe empat pegawean niki haram mutlak, yaq pulih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Mbe saq pertame, al-aqu liwalidaihi. Durhake bangge ojok dengan toaq. Berembe-rembe, mangkin dat nyalehang. Berembe-rembe sane bederu, berembe-rembe sane kuase besedekah, bejekat. Laguq ndeqman solah hubungan dengan inaq, dengan amaq, jaq haram yaq mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Ndaraq kene puase leq senu. Ndaraq kene bejekat leq senu. Ndaraq kene besedekah. Ndaraq kene bace Quran di bulan puase tarawih. Lamun noaq bangge durhake ndeq solah hubungan kance inaq dengke amaq. Ndaraq kene puase. Nah, mangkin jaq taoq. Sage niki kuat, jadi timbal inaq amaq. Kurang jage bagus hubungan kance inaq amaq, nah, mangkin jaq main solah diriq silaq. Mumpung masih bulan suci Ramadan niki tadi. Tunas ampun maaf, inaq tadi due salah. Ojok amaq tadi due salah. Andin beliau-beliau niki sampun ninggalin dunie, Dakwah, dakwah. Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sengaq kembe, ie penyebab pelungguh sareng sami ndeq piaq mauq ampunan Allah, lamun durhake, lamun bangge noaq ojok dengan toaq. Araq sahabat Nabi laeq keparan aran Alqamah. Niki dah. Alqamah, ie alim, Alqamah niki. Alim, bace kitab maraq ngeleq dan bace kitab niki. Bilang masjid, bilang langgar, bilang taoq, lain berdakwah, buka pengajian Alqamah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq waktu sakaratul maut niki ndeq tao nyadar. Dengan alim, ndeq tao nyadar. Bengaq dunie niki. Ndeq tao nyadar dengan alim, ndeq tao nyadar. Masya Allah. Nah, akhir beterus langsung sahabat niki langsung saksian ndeq tao nyadar. Akhir sahabat niki tadi parek di hadapan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, berembe tanda sahabat pelungguh Alqamah ndeq tao nyadar? Jawab, batuan dah. Tekanan dengan alim. Ngajahan, Quran, kitab, bisa ngajahan, berembe tanda ndeq tao nyadar? Angkaq mindah, ya Rasulullah. Oh, menucak yang kedua. Masih dengan toaq Alqamah? Angkaq nggih masih, sadine lamun saq mame jawan tak kedua. Oh, lamun menucak teh pira? Ie pun beterus tereng Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ojok tu inaq Alqamah. Assalamu alaiki, Umi, wa alaika salam. Ya Rasulullah, berembe ape nipi ke baru, kebian, ini. Bedait kance Deside Nabi, oh, langsung terus cemok lalo niki saq bedait kance Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araq ape ya Rasulullah? Jatuh parek, ya Rasulullah. Cemok lalo, ya Rasulullah. Araq ye punike tuan Pangeran. Angkaq nggih, tunasan. Jauq tijem Alqamah ndeq tao nyadaq, cerite niki lalo sakaratul maut. Sang araq jage entan liwat tepesakit angen, sang uwah tesumpaq jage, sang uwah tekepek jage siq bijan Alqamah. Ane uwah ya Rasulullah. Anak Alqamah senu dengan alim, dengan pacu, dengan bakti taat ojok aku. Araq kedoyan, ite sejari ini inaq jari kedoyan araq diri anak. Dakaq-dakaq lengi pegawean anak masih bit kompen. Ukuran mangkin maling kanak niki moyan temati isiq masyarakat. Itu tujuan. Ane aku mati, dak mati niu. Nu, lamun dengan nini, tengaq kembe. Aran, dengan nini istiwa pulang, 10 jelo niki nanti. Kompen, dia. Ya Allah, isin badak, marah kita lagi. Nah, dakaq-dakaq ni lengi pegawean masih anak, begitu. Nah, semua jua masih inaq Alqamah. Oh, ndaraq salah anak, ya Rasulullah, dengan baju. Laguq ndeq tao nyadaq, bijan Alqamah, ne menginget-inget tetap. Sang jage, uwah naraq jari uli, mondiq ente sampean. Ane maq, maraq pe ane. Ondeq ya Rasulullah, anu baju anakku. Nah, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya siasat, punya politik. Maka ie awenan niki jangge, lamun araq tuan guru berpolitik, kene wadah. Kengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih ie adah berpolitik. Lamun araq niki nggih dengan nyurat dengan dengkang, tuan guru berpolitik, kalau niki kena sudah, memang politik, politik, tuan guru dia. Demo ie rasane besep selbeh, bae gawe uni. Anu, dengan, anu, dengan kafir. Dia milih kita negara solah. Dia milih tepimpin dengan alim. Iyalah. Tuan Guru Haji Suhaili. Tuan Guru niki, ya, pondok pesantren dari Dubai. TGB, Zainal Majdi, dari Gubernur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping beliau sebagai raja atau sebagai nabi dan rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir beterus singkat cerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakai politik, siasat. Sahabat nani pada nilai sebentar. Ada yang kedua. Nah, beterus. Beda tak nani apa mah? Maka tu tadi. Alam menurut ni. Pada selapuq nani tu, pada lalo jok tu tengaq gawah, boyaqang sekayu, mauq tompok kayu senu itu balen Alqamah. Diniq surulan Alqamah, pengerep Alqamah, sedut langsung balik. Ade mati Alqamah senu. Uleq timbul minyak minta ampun. Itu Rasulullah. Itu wajib Rasulullah. Nani sahabat selapuq pade entun. Lalo leq gawah, boyaq kayu, tompokan kayu di balen Alqamah, diniq surulan Alqamah, sedut langsung balen Alqamah. Kok Alqamah dah sedut. Jadi, oh, jadi mati. Ie manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun nangis betul sinaq Alqamah. Ya Rasulullah, nini mati angkadan, ya Rasulullah. Nini sedut angkadan, ya Rasulullah. Angkaq jujuran. Berembe keadaan pun ndeq tao nyadaq Alqamah. Nggih, ya Rasulullah. Ya kejujur dan ya Rasulullah. Ane mejujur. Berembe keadaan pun ndeq tao nyadaq. Sang uwah jari tepesakit ate. Angkaq ie, mulai kal si gamis. Iya. Lalu mau ke dulu senine. Angkaq ie tak salah Pangeran. Uas itu dah sekali lalu di bidang ni. Nah, ie tadah kemandi dengan toaq niki. Muat lagi malik ke tolong dengan toaq ni, malik itu tadi sebelah kiri. Golek pasal ke nina. Amin. Niki ya. Harta mutlak, ya, ampunan Allah di bulan suci Ramadan. Sila. Mangkin dia bersolat, hubungan. Angka kedua, ya, kedua, kedua Allah. Ada bahasa Sasak, ya, nenek kaji can, gamaq inaq, gamaq amaq. Tadi selamat bahagia dalam kubur. Nah, ini tanda taat bagi pelungguh. Ojo dengan toaq. Kemudian yang kedua, basen ulama, pegawean. Lamun digawe pegawean niki dangih ndeq, ya mau ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan, qati'ur rahim, dengan sajiran putusan hubungan silaturahmi ojok batur keluarga, tetangga. Naudzubillah, summa naudzubillah. Lamun tekirang lalo ndeq kewaq batur tejaq sila. Aneh, berembe-rembe puasa sila. Berembe-rembe tande bejekah. Berembe-rembe tande baca Quran. Dia mau ampunan Allah di bulan suci Ramadan. Masih beseraan kance batur. Masih saling emosan kance batur. Jongkok sendiri. Darah kena sembahyang. Sila, darah kena sembahyang. Dini hari sembahyang di masjid. Jauhi sembahyang dulu. Artinya amalkan amalan sembahyang itu. Ini pas di masjid doang kan sembahyang. Sila. Allahu Akbar. Wari kelas. Bareh pindah tu ngomong, sering ngomong baru. Darah kena. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Laluan saq terus sentuh di masjid, mulai uli-uli besar, besar angkat di batur. Ini mungkin angkat di batur. Darah kena suara nggak salah kan? Darah, dia lalu sandaq sembahyang di masjid itu. Sila. Uli sampai tak sandaq sembahyang. Uli balik-balik tak sandaq sembahyang. Di bapak ijau uli sembahyang senu. Lamun tetu-tetu sembahyang, jauhi sembahyang senu beda ya lain. Ya jauh kantor jauh sembahyang, uli masjid, uli masjid jauh sembahyang, uli musola jauh sembahyang, dalem bale jauh sembahyang. Mbe beda lain, jauh sembahyang. Berarti ndaraq sempat ya. Kesalahan kance batur. Amalan sembahyang. Hikmah sembahyang senu kena pengen. Lalu tujuh bangket amalan jauh sembahyang. Dini betul dini solah lunata batur berjomet. Bau. Ini mana amalan sembahyang jadi senu? Nah, niki qati'ur rahim dengan segirang lalu putusan hubungan silaturahmi. Ndin care bekewaan kance batur. Oh, dia mau ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Apalagi mangkin niki dangin negara piaqan pil-pil. Oh, duit bepil piaq. Pilpres. Pil gubernur, pilgub, pilkada, pilkades, pildus. Oh, duit pil-pil piaqan saya di negara sini. Iya doang, Bang. Batur ni saling tumpul tarik isi pil-pil seni. Iya doang, Bang, batur deh saling kewaq si pil-pil seni. Mimin wayen pilkada duit, batur ni kewaq. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Makanya kena demokrasi arah ni kena demokrasi arah. Ni la ilaha illallah. Batu dia pasang dasi. Batu dia bersepatu mengkilat. Lebih disalin tak pakai batu. Ndeq dia kena dengan seduq aja. Silaq. Ya, kau bukti ni kita ampun pengalaman dia. Wi, dan mesaq yang lain-lain. Ini pilkada sini, dui, bukti kan? Lah, langsung beterus-terus si batu. Pembangkang, Tuan Guru Selamet pembangkang, Tuan Guru Selamet sampah masyarakat. Sampai mangkin tiang ditekek. Duit Tuan Guru, Tuan Guru, sakali Tuan Guru niki yan lingsir, yan buda, yan bajang. Niki hebat. Gara-gara pilkada, gara-gara pemilihan bupati. Dengan pasang dasi. Ih, ini saling kewaq. Mau apa kena Islam? Beda itu lu sembahyang. Silaq. Astagfirullahalazim. Lalu niki ngajahan tiang, kan ibarat alim mulai ngajahan niki. Lalu ngajahan budaya kanjeng Tuan Guru Lingsir. Termasuk guru niki dan Tuan Guru Lingsir. Assalamualaikum. Dia jawab salam. Demak, betul saya demak ini niki yang bersalah. Oh, bunyi anu ini. Ini bunyi lah. Ini lah, bunyi lah. Oh, salah. Padahal seniman ini kita ini luar biasa, kita saling hormat. Allahu Akbar. Pas araq kematian di Teratak. Kematian di Teratak. Yang diundang, beliau pun juga diundang. Buat niki. Beliau duluan, niki tadi nyampe di kematian niki, dia mulia. Langsung betul niki ucap salam, "Assalamualaikum." Wah, dia nyeru, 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 tidak ada. Wah, ada apa? Anak sebentar aku ada menjawab. Waalaikumsalam. Ya Allah, subhanallah. Ah, selain-lain maraq bisa, wah, kedian duluan, kedian dengan ini, duluan minta tempat irak dan yang dia. Apa masalah lalu? Ada ingat minta selain-lain. Lain-lain, dia lain yang lain-lain. Ah, iya, masalah. Kena berari dengan, ketian dengan, ni kuat. Aku ora salah. Wah, wadah ni kuat. Iya, ni antara selain lain pun yang akhir betul sebelum. Ya Allah, jaga. Yang bertakziah, ni baca talqin. Ni nenek kaji cap, yang dapat takziah, ni baca talqin. Kabulan. Pelunasan terus niki, ya. Di nyampe di kubur, terus ni baca talqin. Oh, ini dia takziah. Ya. Sempat, dan dia beri segala, ya. Ah, mau terus langsung taek bertakziah, araq kali isim teratak kena tu, ya. Semeton jari amaq selapuq pade dengah niki dah. Betulan niki araq terjadi. Mungkin ini. Lamun araq tuan guru ustaz ndeq pade saling kewaq jaq, berarti ustaz tuan guru, tuan guru setan. Lamun araq tuan guru ustaz ndeq kewaq batur jaq, tuan guru baso, masuk guru betul. Mbe kene setan, mbe kene baso, mau melek terus. Kan ini sadar. Nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Bani kena. Bani kena dia, aku kena menu, saya nggak kena. Kena sila. Kena. Poros-poros iman, masih dia terima iman. Sila. Angkaq niki tadi berembe-rembe ibadah, sembahyang, puase, tarawih, bejekat, besedekah, bace tadarus, bace Quran, laguq lamun temasih ndeq kewaq batur jaq ndeq naraq kene. Ndaraq kene ndeq dia mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Kemudian yang ketiga, al-mudminul khamri, dengan saq girang lalo nginem minuman keras. Ndeq dia mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Bareng rembe tali puase, laguq masih nginem, inem tuak, ya, inem berem, tidak kene puase. Ndaraq, ndaraq kene. Nggih, apalagi mangkin niki dangi berbahaya malik niki, sareng sabu-sabu niki bahaya situaq malik, mengganggu saraf, otak. Iya. Tuak manis. Ah, tuak manis. Ini boleh lain, ini boleh mabuk. Ya, yang bis beras dari Pancor, lalu beli tuak manis. Lah, mungkin ya, sanggup ke dia ngeminjam. Nah, ini kita langsung perkenal diri. Nah, di Pancor sanggih lah ini kita. Nah, ini kita zaman-zaman Eropa, mau sebelah dia, ada pun kita. Nah, ini kita. Nah, jadi tuak satoaq. Saq mabukan, atau lagi nyagu-nyagu malik ini kita. Nah, iya bahasa ulama, lamun tenuaq, lamun teenem berem atau nyagu, bisa saja mereka itu menjadi pezina. Loh. Luwih epek niki, lamun tenginem niki pertama ini gawe zina. Silaq. Ndeq ketaon laun niki nggih anak, petian anak, luwih teberitaan di TV. Silaq, anak mempetian. Sehingga kembe, wah kelam pikiran, wah mabuk, wah ndeq naraq, tuh terus pikiran niki ndeq naraq perasaan. Anak mempetian. Semeton mempetian. Inaq mempetian. Ruan mempetian. Dengan jogang masih tepuruk. Silaq leq Mujur. Ini dua leq terminal, leq perterminan Mujur niki, jangan dengan jogang tu. Ini. Waduh kali dia. Waduh kali. Mabun, mabun pelem. Ruan mabun puntung. Lagu lah dua kali ngana. Saya juga jauh dengan saq nyabu. Dengan saq minuman-minuman keras tu, iya gawe jauh. Sampai petian, sampai nganak, SD anak. Dengan buat kesusu. Borok, eh. Buat telah pikiran, pengira. Sehingga si tua aku tu. Iya, gak buat kesusu dengan. Bin balik, anu solah doang si kita. Barang mambu, barang mambu pelem, sengeh barang mambu minyak kesturi. Aran pengaruh sabu-sabu seneng. Pertama, bisa saja menjadi ahli zina. Saq kedua, lamun tengenang telang akal pikiran niki, bisa saja menjadi pembunuh. Maaf, jauh bergerak, jauh keris. Eh, dia asi-asi terus tu, ngopek. Dia mati terus. Akhirnya menjadi pembunuh. Dengan saq nginem niki menjadi pencuri besar. Silaq. Nginem pejamret. Dari si meli. Maling jari, pejamret jari. Silaq. Ya Allah, coba duit yang terjadi niki, niki di bagian laut niki. Ruan sendiri dijamret. Ruan sendiri. Sudah tidak ada perasaannya. Ndeq naraq perasaan kasihan, ndeq naraq. Jadi, aran telang akal no dengan si minuman, si sabu-sabu senu. Tua ruan sendiri sin. Jamret, copet. Batur bareng sekolah, bareng kelas. Luar biasa niki, dah. Tak terjaga niki, ya, anak bisa. Allah Akbar. Bareng di SMA mungkin. Bareng kelas. Di menyampe leq antare Sengkerang ojok Pesaut niki, dan araq sepi. Araq mangkin jelo rame mangkin. Kirang jelo sepian. Eh, mun berhelm dia dah. Sama ini kita berhelm. Saq nine, saq nine berhelm niki, kita nggih lagu araq. Araq niki ada dengan nine ampure dari ojok pelinggih-linggih niki saq bini niki, kita nggih. Dene, kita lalu masih Honda niki, kita nggih. Baru anu berjilbab masih mau pesukulan Honda. Mengundang penyamret doang niki, kita sila. Ini, lamun, nggih, anu, kembali tulu jangan di dalam ampure, dan ini dalam kangkung. Mari ya. Syukur doang, dengan duit emas. Salaq doang masih. Minat jagaan masih itu, bener undang penyamret. Mau tetema, mau tetan, bener kita. Langsung kena menu, dua, bareng sekolah. Aku ni anak ni, ni, aranne amaq, ni. Dah kamu ndaraq, jambret. Jambret diri. Ini kita, astagfirullahaladzim. Mau langsung selesai, ini terus, ya. Langsung selesai. Nah, ini luar biasa. Bahasa ini pula. Nah, ini akibat sabu-sabu. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Saq keempat, base ulama niki, pegawean ie nyuruh pelungguh sareng sami ndeq mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan, al-musyahid, dengan saq dengki, demit, pelit, kikir, nangis. Lamun dengan kikir, pelit, demit, dengki, jaq ndeq ie mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan. Ya Allah, kan aku ni udah tinggal terawih, ngaji, tadarusan sampai subuh. Lain tadi ni, uang begendang. Uang beterus ngumuman, pidato inama, sekarang sisi kolak tilat, tekan petir, tarak naik petir. Begendang, man. Allahu Akbar, tak, tak, Allahu Akbar. Tadi satu lain sedengan, bener. Jemaah, tadi satu lain sedengan, tapi ini terutama sekali jemaah ini. Ya, atau ngangkut, jago, kupi jago. Batur-batur, kanak-kanak, sampai terus ni, kita ni narak sampai subuh, dah berapa? Santeran, sini, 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 sini. Lamun pelit demi lalu dia berembe-rembe tali puase. Ndaraq kene, dia mau ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumpung pelungguh sareng sami bedait kaji bulan suci Ramadan akan dilipatgandakan pahala pelungguh sareng sami, yaq ngiring bersedekah atau beramal-amalan saq solah di bulan suci Ramadan. Sila. Tengiring pekaikan biji jari pelungguh sareng sami, saq ngiring beterus niki. Jadi, atau lamun tengiring berbuka bersama di masjid, nah, tengiring, nah, kolak jaga niki, kurma jaga niki, teh jaga. Nah, niki tadi segelas teh isi tiap beramal, bersedekah di bulan suci Ramadan, yang jadi 1000 gelas. Amin. Ane mulai kemudian jadi jatuh bareng. Biji jari sampai terus niki daging nyerepek pian. Araq terjadi niki lain lagi di zaman Sayyidina Hasan kanti Sayyidina Husain Abdullah bin Ja'far. Kebetulan lain Sayyidina Husain kanti Sayyidina Hasan kanti Abdullah bin Ja'far, ie margi berhaji. Dimin selesai gawe haji, Sayyidina Hasan kanti Sayyidina Husain Abdullah bin Ja'far mangkok. Aran lain niki danggi jari lenggehan, niki danggi unte. Segale persiapan leq perjalanan niki saq jari bekel, saq jari sangu niki bengkul leq bau unte. Lampaq-lampaq leq tengah perjalanan ngalih lalu. Akhir mau mesarian niki dia balik dibawa di unte. Ngase-ngase unte sedu telah. Sing ngalaq jari langkep, langkep jari ngalaq jari boyaq niki danggi unte ndeq naraq taun jari. Langkung persiapan makanan bekal niki danggi sangu niki danggi bis telah. Nah, akhir lampaq-lampaq kelapahan niki Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, kanti Abdullah bin Ja'far. Dini nyampe di sumpuk taoq niki araq baliq, kan? Baliq putih, jadi baliq niki danggi, ie pun beterus ngucap salam. Mauq tejawab salam siq dengan nine. Wah, berarti jadi. Araq ape anak tadi? Gamaq Pangeran lapah lalu, Pangeran. Wah, telu jelo, telu malem, jadi ngejar. Gamaq anak gagah, jadi bedoe keni sebiris roti. Enggak-enggak niki araq sekelang roti bedoe, araq Nuruddin dengan Mekah niki maraq tebeli kelapa, maraq tebeli, iyo, maraq tebeli ape niki? Cemper. Nggih. Cempe. Kelio, Kelio. Maraq Kelio niki ie kebeleq. Mungkin bace Mekah, lamun care Mekah je kami sudah. Niki ie sebire enggaq-enggaq masih kali sekolah mana. Sami seni, rugi seni. Ane mau dahar. Searan niki nggih, bosan atau tiang bace Mekah, jadi tulis-tulis endah ketemu niki nggih. Telu dengan besok-besok isi sebelah berarti. Elah, Pangeran darah bae, lah, putih, putih, sebelah ini, putih. Berminta negara Adnani Malik, dia bebek, dia ada bebek, dia urus. Anak suku bebek gaya dengan toaq semua, urus malik. Kamu anak. Lamun ndeq besoq siq ruti dia jane. Ane dia wah, pelange wah dia ne. Goroq irane. Lah, gitu luar ni, mau goroq terus bebek segi urus niki jane. Mau terus ni, langsung Jumat, mau darah itu terus si Sayyidina Hasan, Husain, dan Abdullah bin Ja'far. Doyan, ite niki nggih, dimit besoq mulai temini, terus lain anak niki, dan ampure Pangeran, nani jauh besoq, punya malaikat. Ya, pamitan, Pangeran, laguq nggih, sendeqman kiaq pamitan, araq itu. Titip salam, lemaq lah, lamun araq pelungguh kesempatan ojok Madinah niki, selagi injak, adin nyelalu bae ojok Tebali. Oh, nggih, kena mana. Singkat cerite terus, dengan saq toaq baru, lalu jual tain unte ojok Madinah. Anu mahar tain unte laeq Madinah, cerite niki, nah. Ie jari bisnis batur Mekah laeq niki, nah, tain unte. Nah, beterus mun bedait, beterus kance pengawal. Sayyidina Husain kance Sayyidina Hasan niki tadi dijaoq taoq beterus niki serminan isiq Sayyidina Hasan. Mun pengawal niki disuruh demak beterus waktu saq toaq baru niki dijaoq beterus ojok tu beterus Sayyidina Hasan. Kamu Pangeran masih inget tiang, Pangeran? Usai singkana. Oh, tiang, wah, selametan laeq. Wah, ben laeq kaken ruti dikit bibit suku kurus. Oh, gamana pusing anak-anak. Ini beterus tarik kapong, saing tangis, betul niki dah. Mau nyerpok, beterus niki, kemudian. Sampin besoq, dimin wah besoq, oh, nani Pangeran, berkat deside tolong selametan kaku laeq, ya tebeng nani bimbiq 2000, bimbiq kepeng 2000 dinar. Niki dah. Araq sopoq bembeq laeq sedekahan dikiq niki nggih sepeleng ruti, Sayyidina Hasan beng 2000 bembeq dikiq 2000 dinar. Oh, Pangeran, lamun ketaon Sayyidina Husain jaq lani, entan side wah nuketi, mun ndeq de betul nyelaluq jaq sili lawan ie, mun nani jaq laluq de bae betul Sayyidina Husain. Jauh beterus betul Sayyidina Husain. Kemelas beterus Sayyidina Husain niki dan bedait kanci bagus sebab. Tepersiapan beterus makanan, laguq ndaraq tadah, mau besulalu. Wah, niki ya. Mu ampun ketuan si Sayyidina Husain, ape teben isiq Sayyidina Hasan? Teben bembeq 2000, bembeq kepeng 2000 dinar. Wah, lamun menu jaq aku iye ya kebeng nani. Teben malik 2000 bembeq, bembeq 2000 dinar kepeng. Silaq. Wah, 4000 dinar kepeng, 4000 bembeq. Niki jari. Nah, laguq lamun ie ketaon Abdullah bin Ja'far tadi side nyelalo ojok gede jaq Nabi, lamun ndeq lalo ojok dunie jaq side lawan. Tejauq malik isiq pengawal niki ojok tu Sayyidina Abdullah bin Ja'far. Mau kemelas malik beliau, tepersiapan kakenan yang beneran adat besolat. Maq terus, araq pire teben, ape teben isiq Abdullah, isiq Sayyidina Hasan kance Sayyidina Husain. Teben bembeq pade 2000, bembeq kepeng pade 2000 dinar. Oh, nani jaq aku, ya teben 4000 bembeq, bembeq 4000 dinar. Berarti 8000 bembeq, bembeq 8000 dinar kepeng. Ye, siq tebal siq neneq. Sopoq Bimbi 10 biji sepeleng rupi. Nah, niki dah. Mangkin pelungguh besedekah silaq di bulan suci Ramadan. Siri lueq entan besedekah, insya Allah siri lueq ya. Dan nanti, nah, niki para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumpung pelungguh sareng sami mangkin bedait kance bulan suci Ramadan, silaq ya gede-gede beterus, gede-gede tarawih, gede-gede besedekah. Inggih, mungkin sekedar mungkin aku tiang kurang lebih mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.